Hello, Bab Song, Bahai Tongbai, one super Norok Jotono, Kahano Tongbai, Bab Song Kandel Nuko Mankana, Aronka, Jinit Tripurani, BGP Faising ni, MLA, Promote, Rian. Tina Angkok Sanan Musumani, Sekang, Norok no Angkaisa, Voice Recording Kanarinai, Norok Kanadi, Poila, Abania Golos on Kok Salani. This Hamalan San Zarak Buenos. No, I will not say anything. Now, about Facebook, not social media. No, I will keep it. Then I will get my son. Then they can never know the tune. I will not my cabinet. Haraboki like a photo, sir. Like what on cover, then I'll look some of on any picture, not Macna. But my next one, my own citizen. He did care. I was a man ago, I was a man ago. I just can't go come from Monaco. I want to go quick here. It did care. I didn't know me what to go. I didn't know. Just something I was to go. Yenor Kana Mankana, Arabosaka, J. Tripurani CM, Dr. Manik Sahaji, J. Kok Samani, Riang Rock, Unka Bangladeshi, no, Samani, Bangladesh, Payun Samani, Chini MLA Promote Sarkai. Abono tuyo bo poito sawo simaya ko. Abono tuyo bo wansugo simaya ko bo Dr. Manik Saha bini khuk bai thang khuk bai saka henai bo bilip siklaya ko ko. Tamun ke tabung ni dunia wo kai kok kaham samani no edit khaya kanoi abono kok chaya phano sarwoi mano. Bokhai arosi poito sawoi tonga abo edit phano ngoi man kana. Tai phono o takuk sungka live si tongo nai bo okok samane live si tongo bo bai thang monjo asujak bo mai thang monjo asujak phanosi bo Dr. Manik Saha Riang rok ga Bangladeshi ni phayu Chottorgar ni phayu ni samani bo ob khanaya odang khana ha bo aro asu to yada monjo bo kok samane bo khanaya dang khana bo khana ka tini ang sana ni musungo nini party juda Party nu just hapan khuladi abo mungsan metaria bat kintu obo nini tiprasa nini bai thang nini community no sawai tongkha je nu Bangladeshi nini jat ni slai nini community ni slai nini tiprasa to fan slai nini party to tore me akono dinabo genung tini bai thang khana tu tui je Dr. Manik Saha Riang kai Bangladesh ni phayu no bai thang samani khana tu tui bage nung sawai tongkha je aro obo edit chiklai kana abo ke bo bini kobi kok samani no tanoi o kok saya se thabai ri kana amsuk da wan chumung noroni mane tebo Dr. Manik Saha rong ungwe maya ang guarantee riwo ang thuinani raji tongo tebo Dr. Manik Saha hingkai rong ungwe maya mane kok no khabo MLA promote ni Tini party no asu torja goi, nini dofano, nini festival of hayoi. Je jaga khatsang nani tongthong nani festival of hayoi, no Bangladeshi no samani khanawoi. Nung sao je abo ide chiklai kana, abo baige sombab ngoi man. Abo hai wan sumung, bo wan sumung tu okok saka angkat belai wana mas singchang jaka haisi. Belai wana mas singchang. Tini Tipramothani EM Babaranjan Riang. Bo okok no tuyoi saka aro bo tungjak manisi ukulugo joli jak manisi bo tare obono sa Babaranjan Riang tamo bul kok saka ba tamo kok saya saka ba nini jati nini dofano hamya sawai tongmani khanawoi nung khorsa Riang nung haike bo sringa tonglia haise nung haike bo Manik Saha samani obo right ke bo edit khairi khana hem bo salia bo soi kok no bo saka haise soi kok no saka tani ani dofano Bangladeshi noi tonggang sringa asoi tongai baro ha ang bahage Bangladesh khaba siri siti ni simi o hawo chini Riang dofa tongo chung o ha ne busa higa bahage Bangladesh ngoi man khaba bahage Bangladesh kha tini khok koro khana bahage khok koronai ba mo tamani khok koronai tini Tripura wo kusung CM ngoi phaka Tripura no naikol phaka tini kebo borofano to make kok saya ko je hani busano Bangladeshi hinoi yesi sule kok sana nor kebo no nuda nukha CM ni bisingo phiaba chung o 2025 BJP ni bisingo chung lugoi man khaise chung arno sarai ka bujiyo mano tini Dr. Manik Saha ba BJP government tini jonojati ba siniti prasar no tuyoi busu jora tui borni bukhawo thui monai tong haisi
bumsu jora tui boron thani chung jono jatir no nasilemani dong chung aro sarai sarai sawai mano tini boron isi thaika mo je hane busano Bangladeshi hinoi sanani belai wana ma sengsa tini ang sanani musungo o je monjo achukjak chini riang takhuk bukhuk song tini aro kubangma o melawo phaijak chini riang takhuk bukhuk song tini ok kok khonana baga da phai tini nung jodi monjo na asuk tongkhai nung oboni loge loge kok tango firok ma yao nung bono direct sade bahike chung aro nengkha chung bahike Bangladeshi ko sar sawai man bole tini aro achugoi jotona yafa khoraboi Bangladeshi na gosilai tong ma hainu klai khab lebo tini iem Boboronjon sar bo samani ke tamga sujori jakha chini MLA promote riang tamna su chaja klai jakha bo khorksa borok kok sai tongmani jaga bo uklugo bahike haike jol jago yesi suloi bahike bini giring kajak bo tini bono hamia sawai tongmani bono chaya sawai tongmani ke bo musa kok phirok malia je jorawo Boboronjon sar kok phirok phuru hingke bini giring kamani bo phurungu bo joli mano bo phurungu abo to berthosi Boboronjon sar kono chaya saya haise bo khanai tongmalia haise mono siri sitini simi tongoi tongnai hane busana Bangladesh ingke sab bukha dukho naya tongnai abo tini khali riang community no simi samani kok ya abo chini tiprasano samani chini tiprasano down khlaina naimani sebo chini tiprasano sarai naislemani phunungmani sebo tini ang sanan musungo chini riang takhuk bukhuk sungno chung tini aro riang deborma jomate hin salainen kok ya tini abo chini tiprasano lazimuri mani klayo chung abono tuye khorang mati saw haise abono tuye chung protest ma khayo haise tini bahikle puro phunuk dino chung bahikle Bangladeshi hoi mankha chung boroni chottogram ni phai tini je borok chottogram ni je borok Bangladesh ni phai illegal bai haboi tong phayo abono tuye khe kebo kok salaya tini abar chin hani busano se Bangladeshi hinoi botnam khlai khna lasimuri hoi klango abono tuye khorang ti salaya henge tini te sanani kok korikya haise te sanani kok korikya chung bo si sanani jora phai sopaika bayap song haise chung si sanani jora phai sopaika chono kok sanani sak nanglia haise chono je musung mani je sana musung mani abono sawoi mondeni gonte heke tokoi tamoi thango pya aboni bisingosi ang sobje wana mani hingkai tini chini o promote riang chini MLA sar bo bahikle sawai mankha hino abo kol je bokok samani no edit khlai phano thapawai roi mankha nai no bo bukhuk bai bo sense bai o kok saka tini o takuk saka live bo tongoi sapurka bo jol jak tong abo norok se saimano tam saimano nungkhai oro kok sanani kok kurei diba nung khorksa riang ble nung khorksa tiprasa ble nuni do phano nono hamya hinoi tongo nono Bangladeshi hinoi sawai tongo no abono suda kok phirnani kok malia abono sidona nung ang BJP ni khorkse MLA ang saka hingke bezalunai a jaga boda nung siringa tongsenai belai wana ma singja haise belai wana ma singja nijini chini mukhang ni buskango chuno sawai tongphani si chung mungsa saimali abo kuno kok dangkha tini kubui kok sakaron ji char haise tini o BJP ni je chini tiprasar tongnai ro je bises ka ro chini riang community ni resign di po chakhain samani kubui kok chakhai hingke chung bahike wan sukoi manse nai je chini o MLA sar promote riang bo chung tiprasa do phani bagoi chung riang do phani bagoi bo kaham hamkrai wan suku hamkrai khlai nai hinai tini je jaga o bai thang chini do phano hamya sawai tongmani khanao si je Dr. Manik Saha abohai sayana kebo edit khai rikhara hinoi sawai tongmai manu hingke chini do phano je jorawo bupra sapra satok pitok khlai tongo tabo o jorabo satok pitok ngoi tongo chini do pha amoro kokti sanai borok dangna aborok chini do phani bago hina kha nangoi kok sanai dangna tini aborok chini manthai mananango hinoi kok khorang ti sawai kok sanai borok dangna borok tini asuda kobi do phano hamjaknai borok na borok kobi do phano asuna hamjaknai hingke tini nini do phano hamya sawai tongmani bisingo nungtamgoi kok thaisa jora sawai maya ong obo tini sobje kotor question tini abo
tammo soi maya party bad diga de party ro kuno koroi pheba ani dofa important sobje ani dofa tongkhaisi ang party khai tongnani pheba ani dofa aso kotor lazimung riwoi tongkha aro chung kok saya bahike tongmai manai ang khoroksa tiprasango bahike kok saya tongmai manai ungoi mano aro chini riang takuk songno saka ang deporma pheba ang riang deporma ni tong yaro oba ani tiprasa ani sirisiti ni simi kusung ani tirpra hani busabo ani hani busado tane hai sanani riang no sawo hne jungne rakhe tongnai na okog yaro okogya tini jotto kok khorang ti sana nang haje salsa tini riang no saka salsa devor mano sanai jomatia no sanai tripura no sanai molsam no sanai koloi no sanai bele aprotam khlainai abona wansugo nai seri bayap song tini BJP government chini bukung barati prasarok bai bahai ব্যবহার khlai chini ti prasar no tuyo bor tam wansuk tini kubang ma BJP khlai tongnai borok na ang sungnani musung tini aro kok satai kurida chini kok satai toda tongaro tini nungbai ungpurkai nungtam khlainai asu হাজার borok hojagiri tongthogoi phailajak ঠিক ন হজাগিরি নি মঞ্চও পলিটিক্স নি কক সারা নি কোনো দরকার করে ঠিক ন তিয়াবা আবো লাসি মুংরি মানে তিনি ববরঞ্জন স্যার সামানি নখাই ও জল জাখানা প্রমোট তাহানে পলিটিক্স নি কক সা পলিটিক্স নি কক ইয়ামো নুং সামানি হাই আংবো উত্তর মারে নাই আং বাংলাদেশিয়া বলে আং তামনে বগে সিরিঙ্গে দংনাইসা ang Bangladeshi gang siringai tongano tini ang Bangladeshi ang hane busang tani bagai siringai tongnai chini lai buma khulugoi na nai khaba rai kachak rai kosomni lai buma porida nai khaba bo sawai da mangkhawa rai kachak rai kosom sabo tini logi action namani Bhabaranjan sir tini Philip Kumar Riang chini sir borok samani right decision haise siringai tongnani ya obon bagano chung tiprasa hinjaknai ro chung baksangnani nangkha haji chung kha sinani nangkha suno bui thungoi tongo suno bui je sanamu sumani sawoi tongo tamni bagai hinke chung oroi poroi nglai tongmani bagai chung thangcha koroi ni bagai chung ria deporma jomatia tripura koloi bolsom rangkhol hin tonglai mani bagai suno bui game thungtok jago chungno bui kok sathok jago je sanamu sumani sawai thango je hinamu sumani hinoi thango tamu inke borok sawai mano chung thancha koroi borok chuno mungsa khlai mia कुछ उखड़ नहीं सकता है हम लोग जो मन में आएगा वो बोलेंगे आमानो चले दं बोले केतिनि वानसुक ना सेरि ताखुक ते बुखुक सं नरंग निबो वानसुक नानि जरा दं खुहाइसि खा सिजिरि न बनो इनि जों नुगै मानखाना नरक सुनाम वानचुं नै सुनाम वानचुं लादाखनि बारो protest khlaika je chuno 6 schedule mari nai je sunam wanchung indian army rokni bagai bo busuk samung tangkha je indian ni student ono tuye busuk wansuk bo ha tini sei byakti borok kaham wansung nai o borok no tini jelo chopkha taminoi bo india ni khilaf Bangladesh, China, Pakistan rang nawoi India wo hangama thebao tini allegation bona haike thebawoi tini o BJP government bona jelo choboi toni tini kubui sanai no bahai khlai tam khlai toni nai je bini adhikar 6 schedule sannani o borok no si desh druhi noi jelo choboi tone rika mane kubui bai hingkai kubui tas sarino nung kubui saisi manglak nung kubui khaisi manglak tini kubangma news channel o sona wanchung no interview na mani tongo india ni bagoi bo tam khlaika chung youtube haboi na ke chung nugo tini aso sana tanglia tini sei ব্যক্তি sei borok no si jelo choboi ton
Inke wansung nadi. Kokai nung thokai be mangma tongnai. Kokai nung manik saha bo sahoi tongpano nung khanawai tongpano I hinoi se ma tongnai. Bini egencho khorang tisa mangla. Khorang tisa ka hingkai nung desdruhi. Nung jaya. Jungti prasa khorang tisa kangkai nung atangbadi. Nung ugroponthi, nung ugrobadi. Nini bo sangbidanik ya. Sangbidanik ya nor khorang tisa mani. Jungti prasa khorang tisa kangkai. Tina aroboda jung khorang tisa tongnai. Chin dofana khamya hin tongai. Chin dofana jaya sai tongai. Wansuk nadi. Wansuk nadi. Abono jora haisi. Ang bisi kok sana thangli abayap song. Kubang ma kok saya sajak ka hingke. Kubang ma kok samane bisingo. Saya sajak hingke ndora ana nakarte haisi. Hiaba wansuk nadi. Tini o kok, bo kok thangso kya. Jung ti prasar no Bangladeshi hinoi. Kok samane jung o Tripurani history wo. Kubang ma siyang nuka. Jung hiaba. Amono poila khanao. Jung ti prasar no Bangladeshi hinoi samane. Ket nora wansuk nadi. Wansuk comment kai haisi. Ang te bisi kok salaya bayap song belai hambai nor paithak jora pungoi tongmani ba malai nai next video